Wey, terima kasih udah klik video ini. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Subscribe, subscribe. Yang belum subscribe, coba dicocol. Itu tombol subscribe-nya ya. Yang nggak mau subscribe, sombong amat. Hehehe, berangkat. Aduh. Spot-spot biji mata gua, aduh. Tidur di sawah enak kayak di gubuk nih. Nih ikan gimana caranya ya baru bisa gede. Nih kalau umpannya pelet doang mah gimana mau bisa gede. Kalau didoain daging mau nih, gue sebarin rendang tiap hari biar langsung gede gitu. Dimakan juga enak, orang liatnya gue resep. Banyak yang beli kali ini lele. Cuma bingung naruhnya di mana ya. Emang bisnis menguntungkan apa emang begini nih, bikin tambak nih ya. Duit jadi bisa muter terus. Aduh, Enak kayaknya mah. Kalau duit bisa ada terus tiap hari. Oh, sono bang, mikirin aku mau tidur bang, aku capek bang. Lah siapa lu? Bujuk buset. Gua udah, puyeng, puyeng. Ngojek panas banget, gua tahan dah. Gua mau tidur dah. Terus lu ngapain lu kemari? Gua mau istirahat. Lu ngapain kayak udah lu ngoceh-ngoceh dewek situ dah. Jangan gangguin gua. Ya. Gua gampar nih. Hah? Lah ngapa sih? Ah, elah. Gua lagi menghayal enak-enak. Iya lu di sono no, samping no. Kan gua duluan di sini. Bangun. Gua mau ngobrol sama lu. Gua mau nanya. Bangun. Nanya apa lagi sih bang sama gua? Yalah gua puyeng banget kepala gua ini. Gua mau nanya. Kemarin tuh mamang gua yang lunjukin, mamang gua yang rumah gua nyari-nyari gua. Ngapa emang ya? Kan itu urusan tanah itu. Iya. Terus? Kira-kira apaan ya? Pokoknya pirasat gua enak banget ini. Bahaya itu mah. Bahaya bener. Bahaya. Bahaya apaan sih? Het, bocah goblok udah jangan ngomong. Apa yang bahaya? Orang ngomongin tanah sih, ngomongin bom. Lah, bagaimana kagak bahaya, ya kan? Mamang lu rada hujan, rada angin, dateng ke kampungan kita ya kan. Tahu-tahu mau nge tanah, bisa bae tanah lu ntar diakuin sama mamang lu. Rawat apa-apaan lu. Mau apa lu digoro-goroin no sama mamang lu. Mamang lu mah apa dimarah-marahin atau kayak begitu. Ya, gua kata mau kawin lagi mamang lu. Beneran dah? Lu kalau ngomong jangan sekata-kata, Cang. Itu mamang gua. Lah, ngomong sekata apa sih? Lah gua ngomong berkata-kata dari tadi. Apa yang sekata? Kalau sekata mah gua ngomong cuma sekali. Ini mah gua udah ngomong banyak, jadinya berkata-kata. Maksud gua, Apaan jangan maksud lu? sembarangan. Jangan sekata-kata itu jangan sembarangan. Lah, mamang lu kan habis ditinggal sama bininya, habis apa dia mau kawin lagi, terus datang ucuk-ucuk ke situ nyari-nyari lu, pakai ngetan segala macem. Laporan katanya tanah dia masih ada. Lah bisa baik diambil semua sama dia. Paling lu disisain cuman berapa? Ya cuman ya mas mobil doang. Berapa meter itu? Iya juga ya. Lah, lu mah ngon ya. Kalau gue pikir nih Bang Bango ya, lu mah lagi dibego-begoin. Bener dah. Sebenarnya nih bocah kayak lu mah gua aduh, kasihan bener dah. Udah bego, dibego-begoin. Sebenarnya bocah kayak lu mah nih Bang ya. Belum dibego-begoin aja emang udah bego. Kasihan gua mah sama lu, tapi sekarang kayaknya gua ngerasa sebagai temen lu gitu ya. Gua udah mau lu dibego-begoin. Sebenarnya mah Cang, gua nanya sama lu kan biar dapat solusi. Bagaimana ini gua? Mamang gua begitu. Lalu pakai bego-begoin gua. Lah, emang bener sih lu bego. Ya tapi bego aja yang berkali-kali, Cang. Ntar gua gampar pakai sepatu lu. Hah? Gua gampar nih. Sialan banget. Maksud gua tuh bagaimana nih Cang nih? Mamang gua kemarin ngomong begitu. Terus solusinya bagaimana ini? Kalau gua masih Bang nih ya, orang bisa ngasih lu solusi. Cuman gua cuma meringatin lu doang. Lah kemarin nih yang kita temuin, ya kan? Mamang lu ada di mana? Kok bisa-bisa ada si Siti di situ? Bisa beda dia janjian sama si Siti. Orang mah curigaan mah harus ya elah lu mah kalau diajarin sama yang mudaan begitu sih orangnya. Merak gitu kayak orang-orang gitu cepet nanggep gitu. Pakai mobil dibego-begoin. Ya ilah, itu lagi baik bego-bego lu bawa-bawa, Cang. Sialan bener, gue rubuhin nih, hah? Gue rubuhin nih. Lu rubuhin kalau kuat mah, emang gue pegangin. Sialan banget lu. Angkat nih semua. Nggak, emang bener sih. Iya juga sih, tapi Mama ya. Ngomong begitu. Tapi bener juga, Cang, lu kadang-kadang otak lu ada juga ya. Ya ada kalau orang Emang otak patut dicurigain mamang gue ya. Mah. Patut lah. Kita juga jadi manusia mah harus punya kecurigaan. Gue ora kepikiran ke situ ya. Iya, ngis Udah kan gini. Yaudah, lu tidur sini ya. Iya, mau tidur sini, masa di sono. Ya, lu tidur di sini. Iya, di sono. Lu mau ke warung lu ah. Puyeng pala gua. Beliin rokok, beliin rokok. Oh, ada rokok. Iya, udah tidur. Apaan, Cang? Rokok. Itu bambu banyak. Taruh kelaras, bakar. Terokok sama gua aja orang rokok. Gua bapak lu. Lihat-lihat suasana kampung seperti ini, aku teringat di kampung aku itu di rumah. Aduh, jadi ingat mamaku itu di kampung sana ya. Sedang apa dia di sana ya saat ini ya? Uang banyak, tapi jodoh pun tak nampak. Bingung palaku ini. Kenapa, Bang? Abang ngelamunin apa sih? Ini orang pada kemana ini? Sepi banget kampung. Udah ada yang mau gue bagiin duit apa? Orang pada punya duit sih. Pada di rumah baik. Kalau ada yang lewat mana? Gue bagi duit. Apa-apa sih. Jadi utuh duit gua. Ayo kerupuk doang mau kenyang ini. Kalau ada nasinya mah kenyang ini. Enak. Alangkah Kurang nasi doang nih, sambel. dunia kurasa Gurih. Saat ini dunia dunia kurasa. Eh, kunyuk. Apa sih lo? Sialan banget lu kalau dipanggil sama gua. Gi hahaha. Bagus jadi orang jahil banget. Lah lu lewat-lewat bae ada gua. Lo kamu harus senang kalau lagi nyanyi di bawah bakal bae. Ah. Ini duduk. Ngapain? Lu mau duit ora? Kalau duit ya mau. Mau patu gua ambil dulu noh. Oh, Patu. elah. Ah, gua gampar lu. Batu begini tuh. Bujuk buset. Yang bener lah. Ngapain sih? Temenin gua ngobrol. Ngobrol apaan? Urusannya duit ini mah. Nah, kalau urusan duit, gua mau. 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 Nah, enak juga kayaknya nih. Makan dek-dek bae. Siapa yang nyuruh lu? Lu orang yang nyuruh, ada yang mau gua makan bae. Taruh gua gampar nih. Enggak. Taruh gua gampar nih. Buat tibang kerupuk doang. Gak sih kerupuk. Lihat siapa yang nyuruh ngambil. Lah, gua mau ada sini gua makan bae. Belinya pakai duit itu. Mau ngapa emang ini? Ngobrol sama lu. Ngobrol apaan? Jadi gua kemarin yang mamang gua ngomongin tanah, gua masih simpang siur tuh bagaimana ceritanya. Kalau menurut lu nih, Cuma siur bagaimana? Gua nemuin PRT. Kata PRT nih, Ngo, kemarin mamang lu kemari nyari-nyari lu, kata orang temu. Itu kata mamang lu. PRT kemarin gua ketemu dia cerita begitu lah. Mamang saya ke rumah saya, orang ngomong apa-apa, emang ngapain nemuin PRT? Gua kata gitu, gua tanya begitu. Kata mamang lu itu. Kata gua nanya PRT. Kata PRT, lah mau itu yang mengukur tanah sih. Lah emang belum ngomong sama lu? Lah belum ngomong sama saya mah, gua kata gitu. Lu itu kata lu begitu sama dia. Ya PRT nanya ke gua, ya kan mamang gua belum ngomong apa-apa sama gua. Kalau taunya mah katanya mengurusin tanah jadinya. Mengukur tanah dia itu, PRT, apa? Mamang gua sama PRT. PRT mengukur tanah mamang lu. Iya, mamang gua yang ngomong mamang gua ke PRT. Cuma belum ngomong apa-apa sama gua. Iya, Nah, jadi pada intinya nih, gua puyeng nih. Jadi kalau mamang gua udah nemuin RT duluan tanpa sepengetahuan gua, berarti kan mamang gua menyerobot tanah gua itu. Oh, begitu simpulannya. Lah iya, lu ngomong-ngomong ngerti RT gua ngomong? Ngerti. Yang bener pe lu ngerti lu. Lu ngomong positif kan dari tadi, Kak? Bujuk buset. Lu dari tadi orang dengerin gua Lu ngomong. ngomong Hah? positif kan? Buset, gua ngomong lu dengerin. Bu, sialan banget lu. Ya ilah gua ngomong dari tadi. Orang paham-paham lagi gegaras bae. Duh, orang ngomongin tanah Pak RT. Mamang gua galas city bawa-bawa. Mampus lu, Pel. Siapa sih nih? Gelap namanya. Oh, mamang gua ini. Ya, halo, Mang. Silo, Iya. Ngapain ya? Itu gua mau bilangin sama yang Oh, iya. Ya, ntar saya ke situ, ya. Udah, jangan pakai lama-lama. Ya, waalaikumsalam. Ada apaan ya? Aku lagi kangen pula ini sama kampungku dan mamaku pula di kampung. Aku kangen sekali ini. Ya pulang dong. Kan tahun ini nggak bisa pulang untuk mudik, Neng. Oh, gara-gara corona ya, Bang? Ya, betul sekali, bikin semuanya buyar seperti itu. Ini ngomong-ngomong, Neng dari mana? Oh, tadi Neng habis dari warung terus lihat Abang di sini. Yaudah, Neng samperin aja. Oh, Neng dari warung. Iya. Ku tengok-tengok kau makin cantik saja, Neng. Ah, bisa aja, Bang Togat. Neng kulihat-lihat kayak Danau Toba. Kok Danau Toba, Bang? Becek dong. Karena abang tiap kali lihat Neng, hati abang adem kali rasanya. Masa sih, Bang? Iya, betul. Kapan-kapan ikutlah ke kampung abang. Ngapain, Bang? Mau aku kenalkan kau dengan mamaku. Pasti senang hati mamaku kenal kau. Ah, enggak ah, kampung Abang jauh. Neng kalau naik mobil jauh-jauh suka mabok. Alamak, kau cantik-cantik norak kali. Ya maklum, Bang, Neng kan orang kampung. Walau bagaimanapun, abang tetap suka kau. Gombal, Abang mah sama siapa aja juga dibilang suka. Ah, tidak betul itu, hoaks itu. Neng, abang mau tanya. Neng mau nggak jadi pacar abang? Hah? Pacar? Iya, pacar. Kau kan jomblo, aku pun sama. Kata siapa Neng jomblo? Hah? Jadi kau sudah punya pacar? Belum sih. Ya cuman belum mau pacaran aja. Nah, kalau kau mau jadi pacar abang, semua yang kau mau abang belikan. Termasuk utang mama kau itu, abang bayarkan. Hah? Yang bener, Bang. Tapi Neng pikir-pikir dulu deh. Baiklah. Tapi boleh kan abang cium kening kau? Gak mau abang, Neng malu. Malu sama siapa? Di sini sepi, Neng. Gimana ya, Bang? Tapi abang tutup mata ya. Alamak, kayak macam di film-film saja. Tapi bolehlah. Tapi sekarang ya. Wah, gua cium-cium. Alamak, kenapa jadi kau itu di situ? Ah, Tadi si Ale. Ah, sialan lu lah. Emang gua apaan? Lanang apaan gua cium-cium sama lu? Ah, peh. Perasaan gue enak ini. Ngapain ya kaki ya? Urusan apa lagi ya? Ini kenapa, Mang, tangan kamu? Elah, Mang, biar punya otak lah. Masya Allah, lu datang assalamualaikum dulu, kek. Orang saya mau resep saya ngeliat gitu. Itu sendal lu buka, sepatu, sepatu. Orang sopan banget lu, nanamu ke rumah gua begitu mulu lo. Iyalah, Mang, orang mau biar punya otak, Mang. Malu sama tetangga. Mengapa? Siang-siang di pegangan tangannya menyeberang. Lah mengapa itu urusan gua? Gua mau megang tangan tuh, gua mau megang pundak, kek lah. Ya bukan, Mang. Ya bukannya ngapa, malu sama orang. Lagi genit amat, Li. Udah ngomongin dari duduk lo. Gua jember amat ngeliat lu berdiri begitu. Duduk. Bikin saya sewot banget. Nah, iya begitu duduk. Ini ngomong-ngomong ngapain lu? Dan ternyata marah-marah baik lu. Lah tadi Mamang nelpon, nyuruh nelpon paketnya saya untuk kemari. Oh itu. Ah, iya. Ini gua mau jelasin sama lu. Ah, saya mau percaya, Mang. Saya udah tahu semuanya, pakai alasan-alasan segala macem. Saya tahu, Mang, Mamang mau nanya-nanyain urusan tanah kemarin. Iya. Sama Pak RT Doni ya. Ah, Ya elah, saya tahu ini kan nih gara-gara orang Madu nih. Dengerin dulu gue jelasin. Nih, kemarin gua udah tanya-tanya sama RT. Ya. Pas begitu dihitung-hitung, pas diukur-ukur, Ah. ternyata jatah lu itu bagian lu tinggal yang di empang doang. Sisanya punya gua semua. Ah, itu Mamang akal-akalan Mamang aja. Nongseng lu kata orang Belanda mah. Ya, lah paling itu gara-gara Madon ini kan nih. Pakai segala macem nanya-nanyain ke sono ngurusan tanah. Lu, gua kalau udah dijelasin orang percaya banget lu sama orang lu. Ora, sama percaya. Ih, Bang Jiun, ini teh ada apa sih? Saya kan nggak tahu apa-apa. Kenapa disalahin? Nggak tahu saya juga, ini bocah beli susah lihat ngilanginnya nih. Ora, saya mau ngadat deh saya mah. Apaan? Mau ngadat mau ngapain Mau lu? jelasin bagaimana jelasannya juga? Emang bagian lu mau pada dijualin semua kapan? Kata siapa? Lah, kata bapak lo. Saya emang udah habis-habisan, Mang, buat bikin tuh girik. Kapal saya jual, kereta saya jual, sampai mobil saya jual kemarin buat ngurusin doang itu. Bagaimana ceritanya sih saya udah habis-habisan? Enak-enak saya ditinggalin empang doang. Alah, lagu lu, gua udah tahu lagu lu. Dari dulu juga mau ngomong doang lu mas loa. Segala apa be dijualin sama lu, gablak apa dari dulu juga susah kapan lu mah. Gua gamparin be lo. Lah, coba dah gamparin saya. Lu menantang gua lo. Terus saya mah gerah ngomong dari tadi Gua kira sambatan lu lu. ngajak berantem gua lo. Ora lah, biarin saya Bukan jelek. apa-apa, gua malu nih. Mana ada si Ika kemari lo. Datang-datang mau ngajak ribut bae lo. Bukan, saya mah butuh penjelasan, Mang. Kalau begini ora jelas saya mana bagian saya. Tadi gua udah jelasin, Bango, budek lo. Jangan mentang-mentang tua, mentang-mentang jelek, Mang. Pengen yang gede bae, Banda. Kapan lu jelek dari dulu? Ujung kata siapa saya jelek? Udah, lu jangan segala rupa bae lu, maghrib-maghrib begini malu ntar kata mau rumah RT ada ribut-ribut ada apa. Udah, lu mantau pulang sono, gua ora enak sama si Ika nih. Wah, bodo amat. Eh, buset, lu nantangin gua. Udah, saya mau ngadat saya mah. Ih, Bang, ini teh apa sih pakai ngadat segala? Gua tahu. Udah mati-mati. Ponakan atuh kurang ajar apa nih? Bodo amat. Ya, ya Mang, Mang. Mamang paling bisa kalau depan wadon mah. Ngelahor mu lagunya, apa bae dianuin, ini diituin. Orang Mamang dia punya pikiran, udah tua mah. Segala tanah gitu ungkit. Gara-gara itu kan wadon. Ya. Saya udah tahu kan Mang, akal bulusnya. Orang ngomong jelek-jelek mikir Mang. Punya lagu. Pantasnya gua kemarin ditinggal sama abinya begitu kali. Eh, apaan lu segala bini gua diomongin lo? Lu kalau dibilangin ngerti kagak lo? Hah? Susah ngomong ngobrol yang kering. Sial bener lo. Pokoknya Mamang, saya mau tahu, Mang. Bagaimana kayak itu ceritanya dah pokoknya. Itu tanah bagian saya emang harus gede juga, Mang. Enak banget jadi tinggal nempang doang. Yang mau makan dewek, Mang. Udah ah, susah banget dibilanginnya lo. Tegas-tegasnya ngelawan bae lo, Mamang lo ngerti Ya, apa ya sih Mang, lo? ini kan gara-gara janda, Mang. Mamang jadi begini, Mang. Eh, buset, ya di bawah. Lah, emang. Mau ngomong tang sengenah nanya. Mana ge mau dibere janda daek sia? Ah, emang sekongkol berdua. Kongkol sengkongkol. Kan lu mending pulang lo daripada gua habisin di sini lo. Enggak, saya mau ke pulang. Ah, buset lu. Masya Allah. Aduh. Gua mimpi serem. Gua udah digamparin. Lah, gua tidur ini. Mana pohon gede banget lagi. Waduh. Maaf, maaf ya, maaf ya. Aduh. Maaf ya, maaf ya. Maaf, maaf, maaf.